Baik, terima kasih Ibu. Ini pertemuan selanjutnya, nggih. Tadi sudah dijelaskan di depan, di situ ada langkah pertama itu pembukaan, kemudian pengertian penelantaran, kemudian saya ini lanjutkan di sini ada contoh-contoh penelantaran. Tadi Bapak Ibu sudah diadakan diskusi, nggih. Diskusi dengan teman-teman atau dengan tetangganya, teman KPM, sesama KPM tadi berdiskusi terkait dengan penelantaran apa yang sering terjadi di lingkungan rumah ibu, nggih. Tadi ibu juga sudah memaparkan atau presentasi dengan didiskusikan bareng-bareng, didengarkan bareng-bareng, terus jalan keluarnya bagaimana. Nah, di sini saya akan melanjutkan, yaitu membahas terkait dengan contoh-contoh apa saja tadi yang ibu-ibu sudah kemukakan terkait dengan penelantaran. Di sini selanjutnya itu ada contoh-contoh penelantaran. Silakan ibu-ibu membuka buku pintar halaman 38. 38 G. 38 G. Niki 38. 38, Pak. Putih, Pak. Oh, nggih, niki. 38 nggih. Ya. Pun nggih. Pun. Nah, tentuku di halaman 38 itu terdapat contoh-contoh nggih. Contoh-contoh penelantaran. Di sini ada beberapa. Saya nanti minta dibacakan mulai dari Pak siapa ya? Pak Wahid nggih. Nggih. Dibacakan ini poin pertamanya, Bu. Contoh-contohnya, Bu. Tidak memberikan makanan yang sehat, aman dan bergizi. Oke, selanjutnya yang kedua lagi. Tidak diberikan tempat tinggal dan pakaian yang layak. Oke, Tidak kemudian pernah diberi waktu dan kesempatan bermain. Oke. Tidak diizinkan sekolah. Tidak melakukan imunisasi terhadap anak. Oke, matur nuwun nggih, Bu. Terus selanjutnya Pak Muhammad. Oke, Tidak melakukan imunisasi terhadap anak. terus Tidak ke posyandu untuk menimbang berat dan ukuran tinggi badan. oke, terus Tidak dibawa ke berobat ke puskesmas layanan kesehatan lainnya ketika anak sakit. oke, Tidak terus mendukung pendidikan anak. Tidak memberikan kasih sayang. oke, cakap. Terima kasih nggih, Bu. Selanjutnya Bu Ali nggih, silakan. Tidak memberikan perhatian, ya, tidak mendengar pendapat anak, Oke. tidak memberikan kesempatan beribadah, Oke. tidak mengenalkan nilai-nilai baik dan buruk, Oke. tidak mengajarkan untuk menghargai dan orang atau berhubungan dengan orang lain. Oke, cekap. Niki selanjutnya ada 3 poin. Di sini ditinggal sendiri, terus didiamkan dalam kurun waktu tertentu, nggih. Nggih. Kemudian tidak dipedulikan, nggih. Nggih. Nah, niki kita mriki niki contoh-contohe kados teng halaman 36 di periksani nggih, di halaman Nggih. 36. Mriku sami kados niki, tapi teng mriku dalam bentuk buku. Nah, teng mriki jenengan niku wonten akibat penelantaran yang terjadi dari contoh-contoh ini mboten? Akibate, wonten akibate mboten? Nek napa teng mriki kan pun dipaparaken nggih. Niki wonten akibate mboten? Nek sing pertama niki tidak diberikan makanan sehat, aman dan bergizi. Niku akibate napa? Sing saged sinten? Coba. Nggih, monggo. Akibate napa? Meriangan. Meriangan nggih, kurang gizi, kurang sehat, nggih. Jadi teng mriki wonten contone jenengan sedanten pun saged nyontohaken nggih, teng mriki nggih, ketinggal mboten. Nggih, terus yang kedua di sini tidak diberikan tempat tinggal dan pakaian yang layak. Sinten sing saged? Contone napa? Contohnya, Mencontohkane. Gelandangan. Nah, gelandangan, boten gelandangan toh nggih. Umpami bapak ibune wis napa duwe anak terus ora diurusi. Misale omahe wis roboh ya ora didandani. Terus ora diwehi klambi sing bener. Klambine roak-roek. Evaluasi nggih Pak ini Pak. Nggih, harus niku nggih. Terus yang selanjutnya di sini tidak pernah diberikan waktu dan kesempatan bermain. Oh, berarti dikekang nggih Pak. Nggih, Pak, nggih, ora Pak. oleh metu, ora oleh dolan, pokoknya kudu nang omah
baik. Dipasung Nggih, nek dipasung kan mandan stres napa pripun nek putrane kan boten dados pokoknya ora oleh dolan. Nggih. Dibatasi lah. Nggih. Dibatasi boleh tapi asal tidak terlalu mengekang gitu nggih. Terus tidak diizinkan sekolah. Nggih, boten sae niki. Karena anak-anak itu perlu pendidikan di luar Nggih, agar berkembang menjadi pintar, menjadi cerdas, wawasannya luas kados niku nggih. Nggih. Kemudian tidak melakukan imunisasi terhadap anak. Nah, ini penting banget niki. Niki kalau tidak melakukan imunisasi niku anaknya mboten sehat. Ora mboten kebal terhadap penyakit-penyakit atau virus-virus napa melis niki wonten virus corona niku Covid. nggih. Covid. Dados niki di sini harus diimunisasi karena imunisasi niki dapat memperkebal napa imun Nggih, tahan tubuh, Pak. tahan tubuh. Terus tidak ke posyandu untuk menimbang berat badan dan ukuran badan. Nah, teng mriki poin iki niki contone ora memposyandu kuwi gawe dadi bocah kontrol anaknya abote sepira, terus tinggi badannya sepira niku berakibat stunting. Stunting niku tidak napa wonten singkete? Boncel. Nah, boncel. Nggih, dados pertumbuhan ini tidak lambat, tidak sesuai dengan umurnya. Terus ukuran tinggi badan niku juga berpengaruh nggih. Nek orang posyandu ora diukur kan nek nang posyandu niku wonten bidan desa, wonten kader-kader niku dicek. Dadi nek orang nang kono ora dicek, orang nang posyandu, kuwi ora kontrol kesehatan putra putrine nggih. Terus di sini tidak dibawa berobat ke puskesmas atau layanan kesehatan lain ketika anak sakit nggih. Terus mriki nek mriyang iki kudu cepet diobati nggih. Terus niku nggih misale masuk angin nopo diare nggih sing pun wingi di nggih wonten materine nika pokoknya contohnya diare kados niku kena malaria niku kedah segera ditangani teng pihak kesehatan nggih kados niku men pun ngerti kepriwe obate apa carane yang dilakukan. Kemudian tidak mendukung pendidikan anak. Orang mendukungnya ki mau kan makanya wis anak tidak mengizinkan anak sekolah, tidak mendukung pendidikan anak. Jadi nek ora didukung tekan rumah sinau, wis sekolah ora dikon sinau. Terus mendukungnya maning secara materi ora disangoni. Terus misalnya ora disangoni pun bisa dibekali masuman ya, makanan. Nah, rames nggih. Niku di sini tidak mendukung pendidikan anak. Kemudian di sini tidak memberikan kasih sayang. Niku penting sangat nggih, Bu. Terus kasih sayang ki nomor 1 nek nang omah, nggih. Nek pendidikan diserahkan kepada guru. Nah, nek nang omah ki diberi kasih sayang. Menkon anak termotivasi, oh iya ya wong tuaku sayang menyo, menkon aku dadi semangat. Terus yang selanjutnya tidak memberi perhatian. Perhatian ini sama saja dengan hampir sama dengan kasih sayang. Contohnya diperhatikan, misalnya wis ditakoni balik sekolah, wis mama apa urung, kados niku nggih. Terus misalnya perhatian maning wis bali ya istirahat dhisik, ngaso dhisik, engko balik sekolah engko nek wis ngaso bubuk terus dolan meneh. Tidak mendengar pendapat anak, misalnya anake iki nang sekolahan diomahi nang gurune. Nah, kudune diwai masukan. Kados niku nggih. Terus anake misalnya berpendapat, "Aku kok diomahi bae nang sekolah." Nah, niku wong tua kudu ngandani nggih. Kemudian tidak memberikan kesempatan beribadah. Nah, niki penting sangat nggih. Karena dasare segalanya itu dengan ibadah nggih. Apapun perbuatannya kalau ibadahnya baik itu akan menjadi baik. Kemudian tidak mengenalkan nilai-nilai baik dan buruk nggih. Temen iki poinnya nggih mboten kalah penting kalih sing teng nggih niki. Nah, temen iki harus mengenalkan nilai-nilai baik. Misale contone kancane orang gawa maeman, orang gawa jajanan sekolahan. Kon putra-putrine jenengan gawa jajan atau gawa maem apa gawa cemilan apa niku diparingi. Harus niku nggih. Niku termasuk nilai-nilai baik. Terus membedakan nilai-nilai buruk nggih.
Nggih. Jadi sing elek-elek ya kudu dibedakna, sing apik-apik ya kudu dibedak-bedakna. Kemudian di sini tidak mengajarkan untuk menghargai orang lain atau berhubungan dengan orang lain. Iku dibatasi. Oh, berhubungannya karo kanca-kancane. Misalnya bocah nakal kan dolan karo kae, engko melu-melu nakal. Iku kados niku nggih. Terus di sini tidak menghargai misalnya tang sekolah lagi diajar nang gurune, diwarai nang gurune, tapi ora merokok kena. Niku sami mawon tidak menghargai. Niku nang kene ora diwarai, misalnya nang omah dikandani nang ibune iki bocah ora merokok kena. Nah, kudune kuwi diajari priwe carane. Kados niku nggih. Kemudian di sini contoh-contoh penelantaran ada lagi di sini tinggal sendiri. Tinggal sendiri itu dalam arti ki bapak ibune misalnya merantau nang luar kota. Nah, dheweke iki nang omah dhewekan. Titip nambahe. Titip nambahe nek wonten sing dititipna sih mboten napa. Napa. Ajut dikon dhewekan wek nang omah. Kados niku nggih. Melasi nek dhewekan wek nang omah. Kados niku nggih. Masalahnya orang ana sing ngurusi. Nggih, melas ya makeme ya ganti nek lambi. Terus di sini didiamkan dalam kurun waktu tertentu. Nggih kados niki wonten hubungane niki di bapak ibune merantau nang Jakarta masih sebulan setahun niku. Hongkong, Pak. Nah, Hongkong malah niku teng luar negeri. Dados amun kados niku nggih. Misale kok anak tanggane sing niku tolong dikandani keluargane apa bapak ibune. Kemudian tidak dipedulikan. Nggih niki wonten kaitannya dengan yang di atas niki. Tidak dipedulikan misalnya jadi ku wau wonten melih sing bali sekolah bali klambine ora kon ganti terus dolan Dicorna nggih Pak. dicorna pokoknya ora diurusi. Kowe niki wonten contoh-contohnya nggih bisa dijabarkan malih mangke nggih. Kemudian di sini wonten akibatnya wau nggih pun paham nggih. Wonten sing badhe tanglep boten nggih, cekap nggih, anu mandan ceritane mandan dawa nggih, bosen nggih. Terus teng mriki selanjutnya kula badhe akibat-akibate wau niki penelantarane niki nggih. Oh niku sing akibate wau nggih Pak. Nggih, kula wau kan pun babaraken teng lajeng. Nggih. Nah, teng mriki wonten akibat-akibate nggih. Di sini dibuka buku pintar halaman 37. Buku pintar. Niki nggih Pak. Nggih, niki. Niki. Gambare kados niki nggih. Nggih, Bu. Dadi kaya anu penelantar iki wonge merenung dhewekan. Murung nggih Pak nggih. Murung nggih. Nah, ten mriki wonten akibate niki. Niki wau putus sekolah. Niki akibate wau mboten Pendidikan ke sekolah. Nah, nggih. Terus wau kurang gizi napa? Karena tidak diberi makan yang bergizi. Nah, nggih. Terus celaka, luka, sakit itu tidak diperhatikan juga bisa, nggih. Jor-joran, nggih. Kemudian digigit binatang, kalajengking, kecoa, ular, anjing itu harus tadi Obati. Puskesmas ya Pak ya. Puskesmas. Kemudian sering ketakutan atau tidak berani. Mriki nggih, iki sering diomahi ya bisa atau tinggal dewekan nggih nang omah iki tinggal dewekan. Terus kemampuan berbahasa rendah. Nggih mau wonten melih napa? Karena dibatasi bergaul dengan orang lain. Terus perhatiannya teng griya misale iki diomongine iki orang nganggo bahasa kromo iku saged nggih. Terus di sini anak merasa tidak aman. Tidak amane wonten contone wau, contoh-contohnya napa? Ora aman. Tidak merasa aman nek nang omah. Sendirian Pak, di rumah nggih saged. Terus susah bergaul. Wau ora oleh dolan, kita bermain Pak. Kemudian mengalami masalah penyesuaian diri pada masa yang akan datang. Ki pada baik yang nggih wau nggih dipasung, ki ora oleh dolan. Kemudian di sini ada cara mencegahnya Ibu, Bapak-bapak. Di sini ada cara mencegahnya. Di sini ini yang pertama coba dibacakan. Memenuhi kebutuhan dasar anak, kasih sayang, sandang, pangan dan papan. Nggih, mau wonten nggih, contoh-contohnya nggih, iki berkaitan nggih Bu. Kemudian yang selanjutnya Meluangkan waktu untuk bersama dengan anak. nah niki wau wonten nggih, contoh-contohnya napa sing wau teng ajeng.
memberikan Iya. perhatian nggih saged, kasih sayang nggih saged. Kemudian berbagi tugas dalam mengasuh anak. Ki karo bapak Nggih. karo bapak ibune ki gantian, dijadwal. Nek biasane bapak isuk ngode ya ibune, nek bengi bapak pun kondur pun istirahat nggih kari bapak. Kemudian di sini mendidik anak tentang apa yang boleh atau tidak boleh dilakukan. Nah, di sini ada tadi membatasi nggih, ngewahi pengertian ceritane. Apa sing oleh, apa sing ora. Kaya bocah cilik ngerokok niku mboten angsal. Terus niku nggih, misale tidak dibolehkan lagi di sini tentang apa yang boleh. Boleh ki misale dolan karo anake budene apa tanggane niku diangsalakan tapi dengan batas waktu. Kemudian di sini memperhatikan pergaulan anak. Nah, wau wonten iki ceritane dipantau dolane karo sapa terus niku nggih. Kemudian memperhatikan perkembangan anak. Perkembangan anak wau wonten Posyandu nggih, posyandu. Betul nggih. Kemudian menitipkan anak keluarga kerabat dapat dipercaya pada saat orang tua tidak berada di rumah. Nah, wau wonten nggih. Wonten. Nek arep lunga ya dititip tembae nggih, Pak. Tembae tentanggane tapi sing dipercaya nggih. Kemudian menitipkan anak di tempat penitipan. Terus niku misale ya nang kono kan anak misale PAUD apa-apa gitu niku nggih nek misale arep tindakan apa di sekolahnya dititip. Terus mengkonsultasikan masalah keluarga dengan aparat setempat atau menyediakan layanan misalnya guru ngaji atau bidan. Misalnya konsultasi kok putra putrine ora sehat apa kenapa misalnya kok meriang orang mari-mari dapat dikonsultasikan. Kemudian bawa anak ke tempat kerja, tidak ada fasilitas yang aman. Jika tidak ada fasilitas aman di rumah nek ditinggal dewekan. Kemudian konsultasikan dengan pendamping PKH atau membantu mencari solusi. Misalnya niki ibu-ibu wonten permasalahan tengyo. Ampun izin nggih dikonsultasikan ke pendamping PKH. Nggih, Pak. Kula teng mriki nggih dampingi jenengan nek misalnya wonten permasalahan apa-apa monggo kula persilakan untuk bercerita curhat lah aja izin. Nggih. Cetone mandan semangat apa niki nggih kakek materi napa? Ngantuk, Pak. Ngantuk nggih. Niki sementara niki mawon riyen terkait dengan contoh-contoh nggih, contoh-contoh penelantaran bahwa wonten akibatnya, untuk cara mencegahnya. Untuk pertemuan selanjutnya nanti ke langkah yang keempat nanti akan bisa dijelaskan di hari berikutnya. Ngenjang teng daleme sinten nggih? Bu Sumini, Pak. Bu Sumini nggih. Untuk bulan depan seperti biasa jamnya ditentukan jam 2 nggih. Nanti di tempatnya Bu Sumini. Untuk langkah 4 besok itu cara mencegah penelantaran terhadap anak. Niku ngenjang dijabaraken mungkin kados niku mawon nggih, mboten wonten pertanyaan nggih. Nek mboten wonten, matur nuwun sanget ibu-ibu mun dirawuhi teng acara pertemuan kelompok niki. Mudah-mudahan ilmune bermanfaat terus diterapkan di keluarga di rumah. Itu nggih. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.